Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍale uggatejo, mārāvugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvugilīcharaṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mā rāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāgilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvugilīcharaṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena Sabbadukkhānaṃ vinassatu, etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu, etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāgilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvugilīcharaṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mā rāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena Sabbadukkhānaṃ vinassatu, etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu, etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu. Buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhu gilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhu gilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mā rāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena Sabbadukkhānaṃ vinassatu, etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu, etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhu gilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena Sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyahi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvugilīcharaṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā surindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāyi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.